Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, nyob hauv kev mos npais na yom. Hnub no kuv yuav los qhia hais tias yog tias peb muaj lub kev mos npais lawm tiam sis peb lub xov tooj piam los yog peb muab reset los sis kuj ua lab kheeb tshiab no xwb yom, es peb xav tau tus ID qub los yog tus laj haj qub yom, thiab peb xav tau lub kev peb liab liab tas li no yog ID qub no xwb yom. Peb yuav ua li cas thiaj tau? Yog li ntawd kuv qhia nej peb sib cog mus kawm ua ke yom. Ntej tshaj plaws kuv yuav qhia tias ua li cas. Ok, yog thaum tawm los nab kem li no lawm yom. Qhov no yog kuv lab kheeb kuv rov qab ua dua tshiab yom, xws li tam sim no kuv li nyuam qhuav los yog yog muab hais los ces kuv tseem yog level qis no xwb yom, qhov kuv tshiab no yog level qis qhov no xwb. Tiam sis mas kuv yuav qhia tias peb rov qab mus aus peb qhov qub yom, peb tus ID qub uas peb txwm kov kov los los sis leb los li lawm dua lawm ntawd peb yuav mus ua li cas thiaj tau yom. Tiam sis qhia qhov ua ntxiv rau nej hais tias ua ntej thaum nej yuav muab nej lub kheeb los sis nej lub xov tooj no lab no yom, los sis nej yuav muab reset tshiab na, nej yuav tsum muab nej lub mobile no los sis lub kem no coj mus ua xeeb toj rau, los sis coj mus pub mab rau Facebook los sis Google los sis dab tsi lawm tes nyob rau tod yom. Mas qhia tias peb ua li cas yom. Mas thaum zaum no nej ua dua tshiab los mas nej thiaj li mus rub tau, ho yog tias nej tsis muab pub mab rau tod ces nej los ua dua tshiab nej ua tsis tau. Ces ua ntej tshaj plaws peb mus ua ke yom, kuv nkag tau profile yom. Profile xws li kuv mam li khib qhov zuj zus rau nej saib yom. Nkag qhov no na, nyob qhov no, nej nkag qhov no ntej. Ok, peb nkag mus ua ke. Ok yom, thaum nws zoo li no yom, yog tias kuv qhov tshiab no ces nyuam qhuav yog tau na, nyuam qhuav yog qhov me me no xwb yom, yog leej me me no xwb. Tab sis kuv yuav nkag qhov tshiab yom, nws yog nyuam qhuav yog level 3 xwb os. Tiam sis kuv yuav nkag qhov tshiab na, qhov tshiab peb mus rau nram no na. Ok, mus qhov tab qhaj npas xis no yom. Ok, yog thaum los li qhov no na, mas yog tias ua ntej nej yuav muab nej lub no lab kheeb ne, nej yuav pauv loo rau lub xov tooj tshiab los sis nej yuav lab kheeb tshiab no, nej yuav tsum pub mab rau cov no na. Nej yuav tsum pub mab rau qhov no ib qho yog no yom, qhov no yom, xws li cov Facebook os, los dab tsi no yom, los yog tsis npas xis VK no os, no yom, los sis rau qhov no no yom, los sis nej muaj lwm tus npas xis nej kuj xeeb rau qhov ntawd yom. Yog nej ua rau qhov no lawm no ces thwm hais tias hnub nej mus lab kheeb no nej rov qab los rub tau, ho yog nej tsis ua no ces nej los rub tsis tau los ncaj qha no ces nej rov qab rub tau tus npas xis qub yom. Yog li ntawd peb mus saib ua ke yom. Xws li tam sim no kuv muab xeeb rau Facebook yom, rau npas xis Facebook yom, ces peb yuav mus nkag Facebook ua si. Facebook lawm ces koj los nkag qhov login yom, ces nws yuav tawm nab li no yom, nws kom koj mus rau level 57 los sis koj tus npas xis qub na yom. Yog tias koj mus ces nws yuav tias ok, toob loo tau ces nws yuav restart rau koj. Thaum nws restart koj ces nws yuav rov qab khiv los rau koj tus npas xis qub lawm yom. Ces peb sib cog mus saib tias nws yuav khiav los li cas na. Ok, rov los tau li qub lawm yom, tiam sis nej sim ntsia mus. Ne, nws rov los tau tus no yom, tus no yog kuv tus qub yom. Ces tus qub no yog level 27. Muab master ib lub uas thib peb no yom, nws taub hau tsov no yom. Nyiaj kuj muaj 19 phav. Ces qhov no yog kuv tus npas xis qub yom, cov hi luaj los sis cov phab ej kuv cov tshiab uas yuav tas los dhau los ntawd yog muaj cov no yom, los sis tus tshiab tshiab puas tas mas tsis tau muaj li os. Ces kev qhia los koj los rub tus npas xis qub los sis koj lub game qub yom, ID qub ntawd ces nws qhia los li no xwb. Yog leej twg xav tau thiab xav paub mus no ces leej twg ho kuj ua raws li qhov kuv hais no yom. Yog koj yuav hloov xov tooj tshiab ua los yog koj yuav xov tooj, yuav reset tshiab yom, xu muaj tias qeeb qeeb lawm koj xav reset tshiab no no ces koj los ua li kuv hais no. Qhab toos ua ntej no yog koj tsum coj los phu mab rau npas xis uas Facebook uas los sis npas xis VK uas npas xis dab tsi nyob rau saud no, xuab qhau dab tsi na yom, ces koj mam los ua thiaj tau. Thaum koj phu mab tas lawm ces koj los muab koj lub no lab khwb los yeej tau yom, ces thaum koj rov qab los download lub game tag na ces koj rov qab mus rub koj tus qub, ces vim thiv rub ces nkag puas tau kuv hais koj tod xwb na. Yog leej twg xav tias yuav ua li no thiab no los kuj ua raws li qhov kuv hais no ces yeej ok yom. Ces kev qhia ces los li no xwb yom. Leej twg xav paub ntxiv li cas los kuj ho kov tiv tas kov lij rau kuv thiab, lwm zaus muaj dab tsi peb ho sib cog qhia mus ua ke. Nyaj tsis tshuav ntau qhov koj tsis paub kuv los tsis paub ib yam nkaus thiab yom, peb muaj dab tsi peb sib cog qhia ua ke na. Ces li no xwb no cov phooj ywg nyob zoo txhua leej txhua tus.